semangat bangsa lung sayang, Jino tak pedang hukum Al-Quran, Getanyo hude besaban-saban, tak pedang dan roh hukum Islam. Dari fondilen dan rolon kita, masa Mejaya Iskandar muda, sampai Jino bawali nang roh, kagecok pulang ba Indonesia. Mungkin dalam nang ronyo, tanyo rasa bahagia, bunyo Aceh mantang lamen Indonesia. Semangat bangsa lung sayang, Jino tak pedang hukum Al-Quran, Getanyo hude besaban-saban.